A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc orqc. Ih hnoi mborqv gorngv taux deix cong-mengh nyei m'sieqv dorn. Mv zeiz m'sieqv dorn yaac muangx duqv nyei oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, zien jai mborqv faaux coux, hieh jai mborqv faaux mboux. Ninh mbuo dorh daaih beiv mbuo nyei fu'jueiv. Fu'jueiv naaic da'faanh mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei nziaamv-fei, mbuo hnangv haaix mborqv hnangv haaix njaaux, ninh yaac mv biaux mbuo. Ninh faaux coux hnangv, se bun cing gorngv mborqv ninh yaac yiem mbuo nyei biauv, ninh mv mingh haaix, ninh mv biaux mbuo. Mv baac da'faanh mv zeiz mbuo nyei cien-cien nyei fu'jueiv, fai dongh waac maiv maaih hnyouv hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo gorngv joux ninh biaux mi'aqv. Mbuo hemx joux mv duqv, hengx diqv dien hnangv ninh ziouc mbuoqc mv duqv, ninh ziouc lorz jauv biaux. Mbuo cingx daaih maaih joux waac-beiv orqc, mbuo gorngv taux zien jai mborqv faaux coux, hieh jai mborqv faaux mboux. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mv baac jaa-ndaangc oix gorngv taux naaic nor, dangh mbuo maaih camv dauh mienh dongh yie oix laengz zingh meih mbuo dongh caux jienv muangx liuz meih mbuo yaac maaih deix heuc daaih, maaih deix se mborqv fienx njiec daaih bun yie mbuo duqv buatc gorngv meih mbuo muangx liuz, mbuo za'gengh duqv camv nyungc dongh tengx duqv zuqc meih mbuo nyei wuov nyungc wuov orqc. Aav dangh mbuo dingh dangh oc. Jiex gorn-ziouv zeiv ziangx lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiv gauh, m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mienh ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi Ziouv nyei mengh. Zauv nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic, hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux oix mauv mingh mbienv haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox nza'hmien. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh mbienv, weic Njoux Ziouv nyei en yiem horpc taaih Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux cong-mengh nyei m'sieqv dorn orqc, fai cong-mengh nyei auv. Zinh ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, yie ganh haiz laengz zingh haic dorc muangx, dongh ninh heuc daaih. Ninh gorngv taux ninh nyei m'jangc dorn guangc ninh mingh, ninh nyei fu'jueiv yaac la'guaih nyanc ndie-biouv, zoux pa'li pa'laaix, guangc jienv ninh mingh. Mv baac meih bangc daux gaux nyei waac heuc ninh nzuonx daaih. Bangc daux gaux nyei qaqv, Tin-Hungh bun meih nyei fu'jueiv, bun meih nyei dorn nzuonx daaih lorz meih. Yie mbuo haiz taux naaiv, yie mbuo yaac tengx meih a'hneiv haic orqc. Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun meih. Mv gunv jangc dorn guangc liuz mbuo, mv baac mbuo se maiv zeiz gorngv laaix mbuo maiv benx. Se gorngv maaih haaix norm dorngx mbuo haih zorc duqv daaih, haih goiv duqv daaih, mbuo goiv daaih, zorc daaih, bun mbuo aengx gauh longx gauh yaauc zinh ndaangc loz wuov. Bun mienh guangc liuz mbuo jiex liuz nqa'haav hingv, ninh mbuo aengx buatc nzunc mbuo, bun ninh mbuo zungv haiz korv-fiqv hnamv nzuonx daaih nyungc wuov. Mbuo mv zuqc gamh nziex orqc. Liuz mbuo ganh longc Tin-Hungh nyei hnamv, longc Tin-Hungh nyei cong-mengh, manc-manc dorh jienv mbuo nyei fu'jueiv mingh. Se gorngv meih nyei fu'jueiv hlo aqv, ninh nzuonx daaih caux meih yiem, meih zuqc bun ninh benx domh mienh, mv dungx hnangv zinh ndaangc mbuo faix nyei ziangh hoc. Gu'nguaaz faix mbuo ganh nyungc njaaux, hlo daaih mbuo caux ninh mbuo zoux doic, aengx ganh nyungc njaaux orqc. Laengz zingh camv dongh heuc daaih. Aengx maaih dauh cing orqc, yiem Viengv Jaan nyei, laengz zingh meih, meih fiuv fienx daaih yie mbuo duqv buatc liuz. Laengz zingh Ziouv dongh dorh meih mbuo. Zinh ndaangc meih mbuo caux Janx-Baeqc Miuh zoux leiz-baaix, mv baac ih zanc haiz gorngv Janx a'hneiv nyei nqoi nzuih bun meih mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei leiz-baaix. Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun meih, bun meih koi meih nyei biauv, bun mienh yietc zungv daaih gapv zunv yiem meih biauv zoux leiz-baaix, bun meih nyei biauv benx yietc norm dongh waac Ziouv ceix fuqv ceix en nyei biauv. Da'faanh Ziouv ceix en mbuo nyei biauv, bun cing gorngv ceix fuqv mbuo nyei hmuangv doic orqc. Tov Ziouv ganh tengx jienv meih, bun meih aengx maaih qaqv nyei fu-sux jienv Ziouv mingh oc. Weic zuqc mbuo nyei zingh nyeic Ziouv mbenc ziangx zuov jienv mbuo. Longc nzengc qaqv zoux, mbuo mv diuh maengc daaih mv maaih nyungc camv lorqc. Zoux Ziouv nyei gong, taux nqa'haav laai mbuo nzuonx mingh lorz Ziouv. Aengx maaih dauh youz, ninh yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem Gau Mbaang wuov bung. Meih yaac duqv hoqc jienv Ging-Sou nyei, dongh meih duqv muangx haiz orqc, yaac tengx duqv zuqc meih gorngv taux mbuo Giduc mienh hnangv haaix nor haih biaux duqv ndutv mienv, mbuo hnangv haaix nor haih guangc duqv dongh wuov mbuo zanc-zanc zoux nyei sic, hnangv mbuo buov in, buov in mbiaatc, hopv diuv, mv deix nyungc-nyungc sic. Ziouv nyei hatc maaz se gauh henv jiex. Laengz zingh meih dongh meih fiev fienx daaih bun yie mbuo duqv hiuv orqc. Tov Ziouv ganh ceix cong-mengh ceix qaqv bun meih hoqc ninh nyei waac haih bieqc hnyouv, liuz yaac haih gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv meih oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Aengx maaih camv dauh nyei dongh wuov ninh mbuo duqv muangx haiz, mv baac ninh mbuo maiv duqv fiev fienx daaih, mv gunv haiz mv mbienc fai maiv haih sou nzaangc fai, fai camv nyungc sic dongh wuov mbuo mv hiuv, mv baac mv benx haaix nyungc. Da'faanh meih mbuo muangx duqv, yaac haih tengx duqv zuqc meih mbuo, naaiv se longx haic nyei orqc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ninh nyei waac, ceix fuqv ninh nyei zien leiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, mv daic. Haaix doic mienh muangx, haaix baan mienh muangx yaac tengx zuqc ninh mbuo. Weic zuqc maiv maaih haaix nyungc waac zien. Mbuo baamh gen mienh nyei waac, mbuo baamh gen mienh nyei sou, maaih gorngv-baeqc nyei waac zorpc jienv, mv baac Ziouv nyei benx zien leiz hnangv. Liuz nzunc ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo nyei jauv-louc, gorngv taux cong-mengh nyei m'sieqv dorn. Cong-mengh, meih mbuo hnamv daaih cong-mengh se hnangv haaix nor? Cong-mengh, dongh mbuo hnamv nyei jauv, dongh mbuo buatc nyei jauv, dongh mbuo zoux nyei jauv, dongh mbuo gorngv nyei waac. Mbuo ziouc buatc aqv, gorngv dauh mienh maaih cong-mengh nyei fai mv maaih cong-mengh. Dauh dauh mienh maaih cong-mengh, mv baac ninh nyei cong-mengh mingh zuqc haaix bung ndau. Maaih deix guai daaih waaic, maaih deix guai daaih longx, maaih deix se guai camv, maaih deix guai zoqc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv guai. Ging-Sou gorngv taux haaix dauh lorz buatc auv, wuov dauh duqv Tin-Hungh nyei en. Mbuo m'sieqv dorn mienh aac, mbuo hiuv nyei fai mbuo se benx yietc norm domh zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih, liuz aeqv, bun mbuo mingh taux m'jangc dorn nyei maengc, liuz bun mbuo benx yietc dauh m'sieqv dorn ceix m'jangc dorn nyei maengc. M'sieqv dorn se longc jienv haic nyei yietc dauh mienh. Jaa-dingh jaa-ndiev oix benx mv benx yiem m'sieqv dorn. Mbuo nyei gong, m'jangc dorn nyei mengh dauh mengh hoc, m'jangc dorn nyei banh zeic, fu'jueiv nqa'haav hingv oix cuotv banh zeic ndongc haaix camv, naaiv yiem mbuo zoux auv nyei mienh, yiem mbuo zoux maac nyei mienh, zoux gux nyei mienh. Yie zanc-zanc gorngv taux naaiv orqc, hnamv daaih meih mbuo zanc-zanc muangx nyei mienh mbuo yaac jangx duqv zuqc nyei. Mv yiem Ging-Sou ninh hnangv deix nor gorngv, ninh gorngv taux m'sieqv dorn nyei jauv oc, ninh gorngv, haaix dauh lorz duqv dauh auv se duqv longx nyei ga'naaiv, yaac duqv Ziouv ceix fuqv. Lorz duqv auv se duqv longx nyei ga'naaiv. Meih benx yietc dauh auv za'gengh benx kuv auv, benx longx nyei ga'naaiv hnangv Ging-Sou gorngv nor fai? Ging-Sou gorngv da'faanh lorz duqv auv naaic duqv longx nyei ga'naaiv. Mbuo haih maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo oix duqv daaih longx nyei ga'naaiv, mbuo yaac duqv yaauc nyei ga'naaiv-jaaix, ga'naaiv-nzueic. Nyungc-nyungc mbuo oix duqv longx nyei ga'naaiv. Mv baac ninh mbuo gorngv taux haaix dauh lorz duqv auv, wuov dauh se duqv longx nyei ga'naaiv aqv. Bun cing gorngv ga'naaiv, longx nyei ga'naaiv mv haih mingh zoux hoic mienh, mv haih mingh zoux waaic mienh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, mv haih zoux waaic yietc dauh m'jangc dorn nyei maengc. Longx nyei ga'naaiv mingh taux ceix ninh mbuo, bun ninh mbuo bangc duqv zuqc, bun ninh mbuo bungx duqv hnyouv, bun ninh mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh buangh doic gorngv waac ging borqc ninh mbuo. Ninh mbuo cuotv ga'nyiec zoux gong kouv, jaang nqaatv, yuoqv, maiv lamh kaux dorngx. Haaix zanc ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo haih hnyouv kuh yiem. Daaih taux biauv, auv yaac mv hemx, auv yaac mv ngopv. Daaih taux biauv, wuom lai-hnaangx, nyanc hopv, lui-houx, mbuo oix zuqc mbenc bun ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh bieqc daaih, buatc ninh mbuo qiex jiez, buatc ninh mbuo maaih ziex nyungc dongh waac mbuo zungv mv hiuv gorngv weic haaix diuc. Mv baac mbuo oix zuqc benx yietc norm, mbuo oix zuqc benx yietc norm longx nyei ga'naaiv, mv zeiz benx waaic nyei ga'naaiv. Da'faanh ninh cuotv wuov naaiv mingh nzuonx taux biauv, buatc ninh njutc njutc nyei, njiepc douz nor, meih mv dungx mingh zoux zaangh, mv dungx mingh zoux biaaix, mv dungx mingh zoux ga'naaiv-nqaai, ndiangx-normh nqaai, aengx mingh qam bieqc mingh, cam daaih bun ninh aengx jaa qiex jiez. Mbuo zuqc zoux wuom. Hnangv maaih dauh ninh gorngv taux, ninh se beqv nyei, zaqc nyei, mv baac ninh nyei m'jangc dorn se suonc nyei. Ninh qiex jiez haic, ninh oix caux ninh nyei m'jangc dorn nzaeng jaax. Ninh jiez gorn ngopv, ninh jiez gorn gorngv waac, mv baac ninh m'jangc dorn mv dau ninh. Ninh ganh mv maaih haaix dorngx nor zoux. Ninh m'jangc dorn gorngv, Yie mv caux meih nzaeng, oix nzaeng meih ganh nzaeng. Ninh gorngv, Yie ganh haaix dorngx haih caux yie ganh nzaeng jaax? Ninh nqox mv caux ninh gorngv, ninh nqox zoux longx nyei bun ninh. Zoux bun ninh haaix jangx dongh wuov a'jang njiepc jienv douz wuov, guaax douz wuov, yietv daaih buangh wuom namx nyei, yietv cix yietv ganx zuqc ziang naaic citv dangh daic mi'aqv. Sieqv dorn, mbuo maaih suonc yaac maaih beqv. Mv gunv meih suonc, meih beqv, meih siepv, zoux haaix nyungc yaac baac, da'yietv meih zuqc hiuv duqv gorngv meih se benx yietc dauh longx nyei sieqv dorn, dongh Ziouv ceix bun meih nyei m'jangc dorn. Bun m'jangc dorn haaix zanc jangx taux mbuo yaac haiz laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv naaiv dauh auv. Haaix zanc buatc mienh laangz zaangc mienh nyei auv, mbuo jangx taux mbuo nyei auv, mbuo zuqc a'hneiv dongh mbuo duqv naaiv dauh mienh, duqv naaiv dauh sieqv daaih zoux mbuo nyei auv. Bun ninh haih jangx taux gorngv, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc naaiv Ziouv ceix fuqv bun daaih nyei auv. Mbuo m'sieqv dorn mienh longc jienv haic nyei, weic zuqc mbuo se yiem gu'nyuoz biauv goux nzengc nyungc-nyungc jaa-dingh jaa-ndiev wuov dauh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo Lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Mbuo lomh nzoih yietc zungv dingh gorngv gapv doic baaux nzung daaih ceng Yesu. Gorx-youz muoz-doic faix lorz hnamv deix daaih oc, taux daaih baaux nzung maiv dungx kangv ziangh hoc ceng Yesu Zaangc Diex. Mbuo maaih ninh daaih nziex, ninh yaac oix hnoi-hnoi bun mbuo baengh orn. Mbuo ih zanc taux naaiv jiu-baang gapv doic aengx buangh bangc kaux Yesu. Maaih deix daaih gorx maiv dungx nzauh oc, ziepc buonc yiem gorx hnamv Yesu. Nduqc dauh mbuo maiv zuqc nzauh dorh naanc. Mbuo oix zuqc njongc ganh, njongc daaih lorz Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Orv, Tin-Hungh zien hnamv baamh gen, ninh oix daaih ken mbuo mingh caux yiem. Gorx-youz haaix dauh sienx fiem, maiv lauh ninh yaac taux daaih lorz mbuo, faaux tin-dorngh mingh yiem, zien duqv yiem yietc liuz. Mbuo oix zuqc nzoih hiuv, yaac zuqc laengz mbuo nyei Tin-Hungh zingh en. Mbuo ih zanc taux naaiv jiu-baang gapv doic aengx buangh bangc kaux Yesu. Maaih deix daaih gorx maiv dungx nzauh oc, ziepc buonc yiem gorx hnamv Yesu. Nduqc dauh mbuo maiv zuqc nzauh dorh naanc. Mbuo oix zuqc njongc ganh, njongc daaih lorz Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Orv, Tin-Hungh zien hnamv baamh gen, ninh oix daaih ken mbuo mingh caux yiem. Gorx-youz haaix dauh sienx fiem, maiv lauh ninh yaac taux daaih lorz mbuo, faaux tin-dorngh mingh yiem, zien duqv yiem yietc liuz. Mbuo oix zuqc nzoih hiuv, yaac zuqc laengz mbuo nyei Tin-Hungh zingh en. Mbuo gorngv taux cong-mengh nyei m'sieqv dorn, bun cing gorngv dauh m'sieqv dorn oix zuqc guai. Mv zeiz gorngv oix zuqc guai sou nzaangc hnangv, mv zeiz gorngv oix zuqc guai daaih haih gorngv ziex nyungc waac, mv zeiz gorngv guai daaih kungx zorng nzueic hnangv, yaac mv zeiz kungx guai duqv sung nzuih hnangv. Oix zuqc yiem hnyouv gu'nyuoz guai cuotv daaih, yiem dongh wuov taaih Tin-Hungh liuz maaih cong-mengh wuov nyungc guai cuotv daaih. Mbuo cingx daaih haih zoux naaiv dauh kuv m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo zoux kuv m'sieqv dorn, m'jangc dorn ndongc haaix waaic yaac baac, maaih norm hnoi ninh haih zoux kuv nqox, haih zoux kuv m'jangc dorn. M'sieqv dorn benx Tin-Hungh jiez gorn zeix cuotv daaih weic tengx yaac puix m'jangc dorn wuov dauh mienh. Mbuo se benx mau nyei mienh, qaqv mv ndongc m'jangc dorn nyei mienh, benx ndau waac ziangh duqv gauh faix m'jangc dorn nyei mienh, qaqv gauh hei, gauh mau nyei. Mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ga'qiex naaic gauh hlo m'jangc dorn. Mv baac mbuo haih zatv mbuo ganh njiec nor, mbuo haih zoux gauh faix ninh mbuo. Mbuo ganh mangc gaax, se gorngv mbuo gorngv taux m'jangc dorn faix nyei ziangh hoc ninh nyei gux dorh, ninh nyei maa dorh, fai maaih dorc doic tengx dorh, maaih muoc doic tengx dorh, ninh mbuo maaih m'sieqv dorn goux jienv ninh mbuo. Yietc zungv gong ninh mbuo maaih gux zoux, maaih maa zoux, maaih muoc mbuo zoux, aa gou mbuo zoux, aa dorc mbuo zoux. Yietc zungv gong maaih m'sieqv dorn tengx zoux. Yietv dorng jaa daaih ni, mv deix yietc zungv gong haaix dauh zoux aqv? Dongh ninh nyei gux, ninh nyei maa, ninh nyei dorc mbuo, ninh muoc, ninh gou mbuo zoux nyei yietc zungv gong, yietc zungv dorh daaih auv ganh zoux junh nzengc. Naaiv m'sieqv dorn oix zuqc borqv jienv nzipc jienv zoux nyei gong. Zinh ndaangc domh mienh zouv lai-hnaangx, tengx nzox lui-houx, haaix ndau mun ninh mbuo tengx nzaatv ndie dorh mingh lorz ndie-sai. Ih zanc se gorngv ninh maaih m'sieqv dorn, ninh maaih auv liuz, auv ganh zoux mv deix gong. Mbuo zuqc goux ninh mbuo lai-hnaangx nyei jauv, bun ninh mbuo nyanc beuv. Mv zeiz haaix zanc hnyouv sie daaih taux daaih buatc hnaangx-caeng kungx daaih mborngx nqaai nyei guangc jienv ndau mbuo yaac mv ziemx. Nzormc yienv ziemx jienv ndau cuotv jiou nzengc yaac mv haaix dauh nzaaux. Lui-houx forqv daaih forqv, ndui daaih ndui ndau gorqv daaih taux daaih zuqv haaix deix yaac mv benx zuqv, nyiemv haaix deix yaac mv benx zuqv. Oix zueiz dangh ndau nziaauc dangh yaac mv maaih dorngx zueiz, kuv-kuotv zungv mv maaih dorngx taapv. A'nziaauc doic daaih taux biauv, mbuo yaac nqongh nqongh nyei hemx mbuo nyei m'jangc dorn bun mbuo nyei doic, bun ninh nyei doic, fai mbuo hemx mbuo nyei m'jangc dorn bun mbuo nyei domh mienh diex maac muangx, fai mbuo hemx mbuo nyei m'jangc dorn bun mbuo nyei ong-buoc maa-buoc muangx, mbuo nyei baeqv, mbuo nyei juoh, mbuo nyei gou, mbuo benx zuqc haaix nyungc sieqv dorn? Dorng jaa daaih, m'jangc dorn ninh mangc meih zoux ziouv. Zeiz nyei lorqc, ei Ging-Sou gorngv, m'jangc dorn zoux m'nqorngv, zoux bieiv zeiv. Bieiv zeiv yaac qiemx zuqc mienh yiem nqa'haav nqaang. Hnangv mbuo gorngv taux domh baeng, gunv 10 dauh, 50 dauh, 100 dauh, 1000 dauh, dongh naaiv deix naaiv, ninh maaih leiz gunv, mv baac oix zuqc maaih mienh yiem ga'ndiev bun ninh gunv, yaac oix zuqc maaih mienh yiem ga'ndiev taaih ninh, maaih mienh yiem ga'ndiev haih cui ninh, haih tengx ninh, haih borng ninh buoz-zaux, ninh cingx daaih haih zoux duqv norm gong njiec. M'jangc dorn banh zeic hlo, m'jangc dorn guai, m'jangc dorn maaih cong-mengh, mv baac se gorngv ninh duqv zuqc maiv maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn, m'dauh m'jangc dorn nyei maengc ziouc weih haaix jangx setv aqv. Juotc naaic mi'aqv, weic zuqc m'sieqv dorn mv zeiz ei Ging-Sou gorngv nyei wuov nyungc longx nyei ga'naaiv. Se gorngv meih mbuo maiv gaengh maaih jaa nyei m'jangc dorn, nauc mbuo, youx mbuo, meih mbuo longx-longx nyei daux gaux. Mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun yietc dauh m'sieqv dorn dongh waac za'gengh hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh lorz duqv auv, wuov dauh se duqv longx nyei ga'naaiv. Longx nyei ga'naaiv maiv haih zoux laengc mbuo, maiv haih zoux congx mbuo, maiv haih zoux bun mbuo nyei hnyouv waaic, maiv haih zoux bun mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev mbaang. Naaiv se Ziouv oix ceix fuqv hnamv ninh nyei mienh haih duqv naaiv nyungc m'sieqv dorn. Aengx maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, ziangh horngh nyei auv se hnangv nqox nyei ningv, mv baac maiv hiuv duqv nyeiv nyei auv se hnangv zoux bun ninh nyei nqox nyei mbungv latv. Mienh muoz-doic aac, ningv se yiem m'nqorngv gu'nguaaic, nqaengc nyei dorngx, nzueic nyei dorngx, haaix dauh jiex jauv yaac mangc duqv buatc. Yiem go nyei yaac aengx duqv taux. Da'faanh mbuo buatc haaix dauh m'jangc dorn cuotv banh zeic mingh taux haaix mi'aqv a'hneiv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mangc gaax maaih haaix dauh yiem biauv tengx ninh. Mangc gaax maaih haaix dauh dongh ninh maiv gaengh cuotv souv wuov ndaangc gorngv leiz nyei ziangh hoc, maaih haaix dauh yiem nqa'haav nqaang cui jienv ninh nyei fai? Maaih haaix dauh yiem nqa'haav nqaang tengx ninh seng jienv, tengx ninh zaangv jienv ninh nyei m'nqorngv, tengx ninh zorc dongh haaix norm dorngx maiv nzueic nyei dorngx haih tengx ninh zorc. Ging-Sou gorngv ziangh horngh nyei auv naaic hnangv benx nqox nyei ningv. Mv baac mbuo ganh hnamv gaax, se gorngv maiv zeiz ziangh horngh nyei auv, benx gamh nziex haic nyei sic. Ging-Sou gorngv, se gorngv mv ziangh horngh nyei, mv hiuv duqv nyeiv nyei m'sieqv dorn se hnangv ndo waac zoux bun nqox nyei mbungv latv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mienh naaic mbungv latv liuz nor, mbuo mv haih sou, mv haih yangh jauv, mv haih mingh haaix, bueix jienv ndau hnangv. Mbuo hnangv daaih nor zoux bun mbungv latv. Dauh baav m'sieqv dorn oix maeqv m'jangc dorn, maeqv mbuo nyei nqox bun mienh muangx. Haaix nyungc dongh wuov ninh zoux daaih maiv horpc mbuo nyei hnyouv, zoux daaih maiv ei mbuo nyei ga'qiex, mbuo ziouc dorh naaic mingh daanh bun mienh muangx. Nqox mv benx nyei dorngx mbuo qaqv dorh mingh gorngv, dorh mingh zunh bun laangz zaangc mienh hiuv. Yie mbuox meih mbuo gorngv, mbuo nyei nqox mv zeiz fin-mienh. Mbuo nyei nqox naaic, ninh benx zuiz-mienh. Mv gunv ninh maaih hnyouv zoux Ziouv nyei gong, mv gunv ninh maaih hnyouv goux mangc jiu-baang, Mv gunv ninh maaih hnyouv oix tengx mienh, ninh maaih dorngx longx nyei mv baac ninh maaih dorngx dongh waac mv benx nyei dorngx yaac maaih nyei. Naaic se benx zuiz-mienh nyei jauv, mv zeiz gorngv ninh oix hnangv naaic. Mbuo oix zuqc tengx ninh daux gaux. Mv zeiz gorngv tengx ninh daux gaux tov bun ninh goiv yienc hnangv. Tengx ninh daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh, tov Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh maaih cong-mengh, bun ninh cuotv mingh caux mienh gorngv waac haih gorngv duqv horpc, bun ninh mingh naaiv mingh wuov haih duqv Ziouv beu jienv ninh nyei jauv zaangc, tengx jienv ninh nyei cie, tengx jienv juangc jauv nyei mienh, tengx jienv juangc gong nyei mienh. Mbuo zuqc daux gaux fungx ninh cuotv mingh zoux gong, daux gaux beu ninh nyei maengc, mv bun ninh mingh buangh zuqc haaix nyungc dongh waac orqv nyei sic haih nduov zuqc ninh baamz zuiz. Liuz oix zuqc daux gaux weic mbuo ganh. Zinh ndaangc yie haaix zanc gorngv mbuox mbuo, mbuo wuotv mienh daaih puix mbuo caux mbuo wuotv mbuo ganh puix mienh, meih hnamv daaih haaix nyungc gauh hec duqv zoux? Zeiz nyei, mbuo wuotv mbuo ganh puix mienh gauh hec. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv maiv horpc zuqc meih zatv meih ganh njiec daaih, meih zorc meih ganh. Daux gaux tov Tin-Hungh zorc mbuo, bun mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih puix duqv jiex mbuo nyei nqox, hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih puix duqv jiex naaiv norm jaa-dingh jaa-ndiev. Mbuo nyei fu'jueiv yaac maaih fu'jueiv nyei eix. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, dorn-la'gauv mbuo hnangv haaix nor puix ninh, dorn-da'naix mbuo hnangv daaih nor puix ninh, siec gu'meix mbuo hnangv daaih nor puix ninh. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix. Mbuo oix zuqc njaaux ninh, wuotv ninh horpc zuqc yangh nyei jauv. Mv baac nyungc baav ninh mbuo ganh za'gengh ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei eix nyei. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux norm dorngx. Mbuo m'sieqv dorn mbuo oix benx ningv fai benx mbungv, latv nyei wuov nyungc hoic mbuo nyei nqox. Nduov nqox maaih banh zeic ndongc haaix camv yaac mv haih zoux gong. Ndongc haaix maaih cong-mengh yaac mv haih zoux gong. Ninh ganh nyei mengh naaic, ninh oix ceix jienv mingh, mv baac ninh nyei auv yiem nqa'haav nqaang zunc jienv mingh, zoux waaic jienv mingh. Maaih dauh ceix jienv mingh, maaih dauh mborqv baaic jienv mingh. Maaih deix mbuo dorh mbuo nyei nqox gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv, meih nyei die naaic mv benx. Meih die naaic waaic. Meih die naaic hnangv naaiv zoux hnangv wuov zoux bun aa maa. Mbuo zoux mv deix jauv mbuo hnamv daaih zoux bun mbuo nyei mengh dauh gauh longx fai? Mbuo zoux bun mbuo nyei nqox nyei mbungv hnangv jangx latv mingh huv mingh, ndongc haaix nyei mun, ndongc haaix nyei kouv. Jiez gorn Tin-Hungh zeix m'jangc dorn ndaangc, ninh ganh haih zoux ziex nyungc gong. Ninh haih goux huingx, ninh haih tengx saeng-kuv cuotv mbuox, ninh ganh zoux nyungc-nyungc gong, ninh jiex mingh jiex daaih ninh ganh yiem. Mv baac Ziouv gorngv, buatc ninh ganh yiem se maiv horpc. Nduqc dauh yiem hnangv se maiv horpc. Bun cing gorngv m'jangc dorn haih zoux nyei gong ninh zoux mi'aqv. Aengx zengc njiec ziex nyungc gong dongh wuov horpc zuqc maaih dauh daaih tengx ninh. Tin-Hungh cingx daaih zorqv la'saengx mbungv, zorqv naaiv dauh m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv, zeix dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh. Dongh naaiv mbuo se daaih tengx ninh dengv gong, tengx ninh dengv ziex nyungc nyei. Mbuo mv zeiz daaih taux daaih hoic ninh, mv zeiz daaih taux daaih caux ninh daav win. M'sieqv dorn naaic Tin-Hungh ceix mbuo daaih puix ninh, zeix daaih tengx ninh. Puix se mbuo mienh gorngv taux mingh taux puix, mv zeiz gorngv dorh mienh aapv daaih ei mbuo. Mbuo mingh tengx maiv zeiz mingh taux zunc mbuo nyei nqox, nauc-nauc nyei hemx ninh, haaix nyungc yaac bun ninh zoux. Mbuo zorqv mbuo nyei m'sieqv dorn nyei gong, zoux maac nyei gong, zoux auv nyei gong, heuc nqox daaih tengx mbuo zoux. Se gorngv nqox mv zoux, mbuo yaac nqemh ninh mv tengx mbuo. Se gorngv ninh zoux daaih mv yaauc, mbuo yaac ngopv ninh nqemh ninh la'guaih zoux, mv longc hnyouv zoux. M'sieqv dorn, mbuo oix zuqc benx puix mienh nyei mienh. Wuotv mbuo ganh puix mienh, mbuo puix douc mienh, mbuo duqv mienh a'hneiv, mienh hnamv liuz mbuo, mienh ganh daaux nqaang daaih aengx wuotv ninh mbuo puix mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc longc noic nyei. Mbuo mienh nyei waac gorngv duqv longx nyei, gorngv taux mbuo bieqc taux mienh nyei biauv oix zuqc mienh ndauv. Da'faanh mienh maaih zoh, mienh maaih zuqc, mienh maaih bouv, mv baac mbuo mingh taux benx yietc nqanx ndiangx hnangv. Mv hnangv ninh mbuo, ninh mbuo oix ndaauv mbuo, puix ninh mbuo, ndaauv daaih longc zaangh wuom zaangh hmeiv, ndaauv daaih zong njuov, haaix nyungc yaac duqv nyei. Da'faanh ninh mbuo ndaauv, horpc zuqc bun ninh mbuo zoux. Mbuo yaac zuqc laengz mun dangh. Ninh mv zeiz yietc liuz mun. Da'faanh mbuo a'hneiv njien-youh muangx Ziouv nyei waac, mbuo laengz liuz mbuo ziouc duqv. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Dieh nzunc mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh orqc, mbuo mv dungx la'kuqv, koi daaih muangx oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.